hanya Engkau laguku dan kekuatanku. Izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. Sedalamnya hatiku Kau pun tahu, dan kasih-Mu tak jauh dalam jiwaku. Di dalam kesesatan, di dalam kemenangan, ku tahu Engkau selalu bersamaku. Sedalamnya hatiku Kau pun tahu, dan kasih-Mu tak jauh dalam jiwaku. Di dalam kesesatan, di dalam kemenangan, ku tahu Dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Sian hami parhaladu pasato dihita di bagasa tikion. Songoninang dihamu aka amanami. Nabadohoti live streaming di bagas tabi. Songoninang di luar kota Batam. Saat matabi sian hami selamat hari Minggu salum madihita saluna. Ador sotapuka parminggota. Asa martang yang nahohom mahita dengan tabi martang yang mahita. Amin. Tabuji matuhatta marhiti na maredde sian buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2.
jong mahita salukna. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ali jahuba, ay targugut doau, maras dorohaku dohot dagiku. Alai angguau, tuhodo au marhaposan ali jahuba, nikudo hodo debatakku. Marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, say palua maau sian tangan ni akka musuku, dohot sian akka nama lotongiau. Ali jahuba, say unang paurak au, ay hodo na hujou, say palua maahu marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padumuhon jolma dohot debata, hupuji hami gormi, jala hudok kami moleate tuho ala ni saluhut nabinahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong nati naunmu dohot hamamatem, asa warsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa marroa holonga kami huhut madok moleate tuho, asa olo hami mangihut tokoro di hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinubusmu marhite-hite mudar muda badiai, olat nion rodi saliling-lilingna. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik perjulu sahat rodi patik napau paton. Patik perjulu au do jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi gananmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon,
Rodina di bagasan aek na dituru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ayo nauhum na dosugut akana marsineang di goarna. Patik pao paton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nauno marima ulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di jahuba debatamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibahini do ubahen na dipasu-pasu debata jahuba, ari para dedenai jala di parbadiai. Olak nido sahatna, atong rap mangidu gugu mahita lahu mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Maret dehita. Rim mahita jongjong. Tato potima dosa tanah gudangi tua dupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata nami nama rasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu julum, huhilalah hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep kami diri nami sadariod di julum, jalahu parhotopot kami, tung najut-jut dohami manibilisian akadalan muda badiai, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali kami sia julum alani dosa nami aidang di halomon roham hamaten ni akka pardosa, alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhun nami,
dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon nitod di porbadia. Asa tarapol situtu rohanami majuhu asa patun tigor jala daulat hamip marpangalaho bahin hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songono dohatan ni Tuhan jaduba. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akadusam. Jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akahajatonmu. Ahu tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim ahalani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akadusam. Hasangapon ma di debata nadikijang. Amin. Mari dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di Matius bidu 20 sada mamukasian ayat sada sahat rodi ayat napasiahon tajahama marsika sorin dungi lahoma dapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sesianna dua halak. Jadi molotung adong namadok hatana tu hamu, alusi hamuma narikot doi di Tuhani. Dungi pitor loason nama. Pabuah hamuma tu borusion, idama naroma rajami manopoto, nalabok dorohana, halodi do hudulanna dohot anak ni halodi boban.
dibuan nasida ma haludui dohot anakna dia pehon ma ulus nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Alai sudena toropi akan dijolona nang namangi huton sian pudipe mangulupulupon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhiti-hiti goar ni Tuhani hosianna ma digijang olak ni dohatana martua doakan atau mangihon hatani debata jalana peopsa. Amin. Mari dehita. Rem mahita jongjong. Tahati dakon maha porseaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na sohatudusan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubun ni si Maria nagabegabian siantod di porbadia adora sohabubuan ido tuhata na tumaun na birnit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangulu diari patuluhon namanai tu surgo lahundul tu siamu ni debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan badia dohot di asisan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigi matikting di tonga-tonga ni Huriata. Tuam na damang dainang nabinasangapan naksoni kaya ko namin na po sa bulong. Tabigi madyo sa tikting ni Huriata na nagpamasaw ta do ng masa di bagasan na sa mingkon. Sude paralado hagawi batam pasahaton muli ati matuhamu akaama nami inanami do tahanggi pinaribot narumar minggu di bagasan sa darion tarlmuy matulhamu doang sa porsiyaw naud do piparjur sa hali marminggu di Huriata na parjolo guar minggu guar ni mingguta sa darion ima palmarum
manang mare-mare do topi minggu pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhani paduahon pakobasyon ni uluan ni Huria di minggu sadarion makobasi par minggu do amang uluan pendeta Belman hutahayan MDIP di pos par mingguon muka kuning patuluhon pangaradeon pertangyangan pasien dina marningot hitatu panaunan itu ata Yesus Kristus di hau pinor silang alani di patu pahuriata do pertangyangan pasien na maringanan di gerijaon songonomma bartureni jadwalna dapar jolo pasien dapar jolo di hari Senin tanggal 10 April 2022 jam pitu wib manang jam 10 siang paduahon pasien paduahon di hari Selasa tanggal 12 April 2022 jam 19 wib pasien patuluhon Rabu tanggal 10 April 2022 pukul 19 wib binangido matu sude ruas akka mengarade madohoti pertanyaan laos pinasahat matu ganu punguan kurlaho patu bigon ede pujian sude kegiatan PA di namar minggui doh sermon parhalado maco majolo papaton parningotan ari hamate ni tuata Yesus hari Jumat tanggal 15 April 2022 di patu pahuriata do di gerejaon parpunguan parningotan ari hamate ni tuata Yesus Kristus di patupa huriata do di bagasa tuluhan jadwal ibadah 5 jam onom wib ibadah bahasa Indonesia diuruti marulaun nabadia jam 8:30 wib ibadah bahasa Batak diuruti marulaun nabadia jam 10 sada wib ibadah bahasa Batak diuruti marulaun nabadia retama hita saluhutna madhoti jala majal ulaun nabadiai jala di pasada do peribadahan di gerejaon rabdo ruas pos pelayanan punggur naksongoni muka kuning palimahon parpunguan naom di hari Jumat tanggal 15 April 2022 pukul 14 wib di patu pahuriata do parpunguan nahom peringatan detik-detik kematian Tuhan Yesus Kristus di kayu salib di bahini sudi mahita madhoti parpunguani majakon balgani holong ni Tuhata Yesus Kristus nahumokopita paonopon sekolah minggu do butu pesta pasca ni sekolah minggu di patupa seksi sekolah minggu do kegiatan perlombaan tuda dana sian horong na parjolo satu horong na patuluhon nani dohotan ni sudi sekolah minggu sian ganpos perlombaan ini di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 April 2022 mulai pukul 14 wib maringanan di gedung serbaguna tugan natoras asata pataruma akayana kota madohoti perlombaan ini bakti sosial bakti pasca Sabtu tanggal 16 April 2022 pukul 10 wib maringana di gerejaon di Patupa huriata do marhite dewan diakonia bakti pasca turuas ni huriata namar sahit menahun di Pabel sopok somarama somarina kegiatan non bekerjasama do seksi perempuan ni huriata do seksi ama huria tatu pahima pakobasioni na paluhon pesta pasca parjulu Minggu tanggal 17 April 2022 iba pesta pasca parjolo pesta lasni roha dia hen itu ata Yesus Kristus di bahini songonon ma partording ni ditiki kegiatan pasca dohot parminggota na parjolo jam 4 wib kebaktian buah-buah ijuk nama godang manang dewasa di gereja jam 4 wib kebaktian buah-buah ijuk sekolah minggu
dilanjut kegiatan mencari telur pasca di GSG. Patuluhon jam 7 WIB ibadah umum pasca bahasa Indonesia. Paupaton jam sia WIB ibadah umum pasca bahasa Batak. Palimahon jam 10 WIB ibadah umum pasca bahasa Batak. Paunopon jam 10 WIB ibadah umum pasca bahasa Indonesia. Di Sude Pakobasion ibadah umum khusus pelayanan kolektan doho penerima tamu do diobasi seksi parupuan ni huriata do parehonina. Jalaganum sipul ibadah umum di parade seksi parupuan huriata do telur pasca tu Sude namar minggu. Tajalo mai anon laho mulak di pitu gerejata di pasada do peribadatan di gerejaon rabdohot ruas sian pos pelayanan punggur naksian pos muka kuning. Pasiahon pilihan tujolo. A. Hari Minggu tanggal 17 April 2022 pesta pasca parjolo pabungu pilihan dohita tujolo ima tu ulaun kategorial parupuan HKBP. B. Senin tanggal 10 April 2022 pesta pasca paduahon pabungu pilihan dohita tujolo ima tu ulaun yakoni sosial Karitas emergensi HKBP. Pasa pusadahon, pasa puluhon. Pesta pasca paduahon dot padion nabadia. Senin tanggal 10 April 2022 pesta pasca na paduahon sehari per minggu dohita disi masuk pukul 10 WIB. Lalu dipatu pada pesta pasca paduahon ni pakobasion padidion nabadia. Alani tuganup natoras naneng mabuan yanakon asa mendaftar ma melalui situ wek nabe manang di gereja Jala Roma Merguru terdiri di hari Rabu tanggal 10 April 2022 pukul 16 di GSG. Syarat pendaftaran: surat pengantar sian situ wek, fotokopi akte kelahiran, surat akte pemberkatan nikah. Bagi yang belum daftar sebagai anggota jemaat harap membawa surat keterangan dari gerejanya. Pasa persadahon pilihan bulanan. Soso tu sudah ruas ni huria asa taingot mapasahaton pilihan bulanata dalata maka mulatingon pasu-pasu ni natajalo situani uhut lahu mendukung program pelayanan ni huriata. Pasa 22 hon dadana nasorang. Hari Rabu tanggal 6 April 2022 di bahasa Tuhatta do sada dan bawa di keluarga Victor Parulian mangusong inang Wira Isdawati Bortabunan Wek Baloi Center di Pasdo dan naki soni nang natorasna pasa pertuluhon ruas parguru mamuka minggu sadarion gabe ruas parguru ma di Huriata Amang Berton Pasaribu inang Dirra Wati Borustumiang Rabdoho sada yanakon nasida alamat Balai Kolam RT2 RW Saponom Bolo A nomor 3 Wek Balai Kolam sektor sada tangan koma asa tumibu nasida gabe ruas nagok pasa pelopaton ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma keluarga Ranto martua Simatupang inatai Lina Boru Panggabian Rado sahalak yanakon nasida Rosian Huria Hakai Sinaga Simatupang Resort Pangaribuan Timur tinggal nasida di Balai Kolam RT 06 RW 16 Wek Balai Kolam sektor sada anggiat magabe ruas naktif nasida di Huriata digerakan Rp1.000 boy mata bereng di warta narong di Selayar baru di Pasaplonopon dia ke dongatan nomor sahid tong mabui tabereng di warta narong di Huriata Pasapulpituhon jatuh al-Kurpe dot ibadah selama bulan April tong ma tabereng di narong tersedia di layar ulang tahun pangulan oktiki do sude perhelado pasatu ulang
ulang tahun kelahiran dohot pernikahan tu sudehu huriata namamuka tanggal 10 tanggal 16 April 2022 di tu hatama gajang niumur songoninang hahipason sahat mahita tu parepengon saldo akhir 779.084.330 rupiah. Songonima sahat nitikting ni huriata di biagasan nasa minggion. Muliate ma dihita muliate manang di huriata butima. Di nama redehita lasu tapasahat ma piliata nomuli tadupan di bata kantong sada adot kantong sadawi. Da da da
pasada rohata martang yang mahita. Saya urupi mahami ali Tuhan, marhite-hite todim, todi parbadia. Laho macakon hatami, mangukap pitu ni rohanami. Asatung terjalo rohanami Tuhan, hatam nanang si pasahaton ni naposom. Atong makuling maho Tuhan, nungarari hami saluhut, akka naposom lau tumangihon hatam, mga sahon Yesus Kristus, martangyak kami. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Dihamuna amanami inanami hatani dibata di bagasan Minggu Tasadarion ima Minggu Palmarum di enet dosian buku pesalmen bidu 110 sia mamuka maaf bidu 110 walu mamuka sian ayat 10 sia rodi ayat 20 sia hucahahon ma dihita saluhuna. Ukap hamuma di ahu akabahal ni hati goran asa hubongoti akai laho mamuci Jahuba oddo bahal ni Jahuba bongotan ni akapartigor doi sugut madok mauliate maahu diho alanaong di alusiho ahu jala majadi hatuauku batu naong binolokon ni akka pade bagas ima jadi batu parsuhi sian Jahuba doi masa halongangat doi anggo di matata ariodo na jinadihon ni Jahuba marolop-olop jala marlas ni rohama hita disi iale Jahuba say manupak maho iale Jahuba say homa mabahen majadi pinasupasu manaro marhite-hite guar ni Jahuba upasu-pasu hami ma hamu akka nasian bagas ni Jahuba. Jahuba do dibata jala ibana manodangi hita tabato kamu ma akka pilihan pestai sahat rodi akka taduk ni langgatan hodo debataku jadi hodo pujiokku ali debataku sai hodo patibulokku maddo moliate mahamu di Jahuba ai pardinggan bahasa do ibana ai rodi saliling-liling nado asini rohanai ima sahana diamuna amanami inanami Minggu Tasadarion ima Minggu Palmarum manang Minggu mare-mare ima panomunomuan ni Tuhan Yesus Kristus na masuk ibana mamongoti huta Jerusalem rap dohot akka sisiana jala ditomu-tomu akka jolmana torok maa ibana marhite-hite akka ulup-ulup diamuna manami inanami takas do naking tabigia manang tajaha di turpuk episteli di Babua disi boha parbongot ni Tuhan Yesus masuk tu huta Jerusalem namar si hudu libana di sada haludi di buku Matius bidu 20 sada nakaning HP turpuk tanwaing jamita di Minggu Palmarumon imasian pesalmen bidu 110 walu nakin ragabe tubuh suku-suku tate namasa peristiwa Palmarum di pada baru do buasa jamita nasian pada Narobi amang inang asatakas tatusi sude akan masa mulai sian hatu tubuh ni Tuhan Yesus sahat tu sudia ka pabainana na pamalu makana marsahit akatada halongangan na pinatupana dohot si taononna
hama matena, haheheona, saluhut nai nunga jumolo di Papua, di Surirakon, di Padan Narobi. Asa masai di Padan Nai baru na manggohi namai, menggenapi, termasuk manuaing peristiwa na masa di nabongot Tuhan Yesus, rabdohot akasisiana, bongot tuhuta Jerusalem songona pinabuana nakaning diturpuk epistel nakaning. Itu mau menjadi sebuah pembuktian bahwa benar semua yang terjadi napi natupa, nabi nolus ni Tuhan Yesus itu sudah dipabuahian, disurirakukian asa sebuah kesatuan do na pinasaha na di Padan Narobi dohot namasa di Padan na Ibaru. Diamuna manami inanami molo tapai hutihu nakin di turpuk episteli di si di Papua bohado las ni rohate belga ni rohani akan atoropi nakin laho menyambut Yesus nabongot tuhuta Jerusalem disambut nasida do ibana songon sahalak raja sahalak penyelamat jala dipatuduhon nasida do las ni rohana olop-olop nai marhite-hite tindakan nadebanin nanakaning sampai membuka ulosna dipaherbangi di dalan nadeba manaliki aka rating ni hau dipaserakoni di dalan dan sude natoropi bersorak-sorai marolo-polo macuarahon hosianna pinuci maho hosianna balua mahami diamuna manami inanami sangat bagus bagak situtu penyambutan nasidai. Hanya saja yang menjadi persoalan penyambutan napina tudu nasida nakaning sianap marhite sorak-sorai ulup-ulup na luar biasa semangat dohot sampai rade nasida pahe bakon aka ulosna sidalanan di paherbang di dalan asa boluson ni Tuhan Yesus itu tidak bertahan lama. Satokin situ tuh doi. Allah memang diceritai di nama ngihut muse di Papua do ailaus nasida nama dokon hosiana nasida na patuduhon lasni rohana nakani marhite-hite paherbakon aka ulos na nakaning laus ido muse seminggu berikutnya bersorak-sorak aledang bersorak-sorak mangolopun lasni rohana mau lete ni rohana pujianna alai bura nama nanidok nasida laus nasida do muse nama dokon persilakon seminggu ke depan dung saha Tuhan Yesus tu si taunana alanido dia muna amanami inanami gak bisa ada persiajaran ya sikap ni akan natorop nakaning na mangulopon menyambut Tuhan Yesus Kristus song raja na holan borhat sian perdagingon na sapi na borhat holan sian pikiran na sabing ayang go dia kanatorop na pinikiran na sida na ni igil na ni harapon na sida kehadiran Tuhan Yesus di narobongot tu Jerusalem itu menjadi sebuah tanda bahwa dia akan memulai gerakan patuduhon sebuah perjuangan laho manaluhon bangsorom na menjajah nasida hati hai asana pinikiran nasida adalah sebuah kerajaan ni portibi do Yesus bakit gabi raja ni portibi nabui manaluhon
manggonggomi Rom na menjajah nasida. Borhat sian keinginan, emosi, kedagingan mereka yang merasa sudah tidak tahan tertindas, harus merdeka secara haportibionik kumajo sebagai bangsa yang merdeka. Itap ni ido na pinikiran nasida, nah hinirim ni nasida, tidak lebih dari itu. Alani ido, seminggu kemudian mereka jatuh ke dalam kekecewaan. Karena ternyata apa yang mereka inginkan tidak terwujud. Dang songon na pinikiran nai hape gabe Yesus di dok rohana nasida nyan memimpin nasida untuk sebuah peperangan, untuk memimpin nasida untuk kembali membangkitkan harajaon ni Israel di tonga-tonga ni Portibion yang mandiri, yang merdeka ido. Holadi ida nasida Tuhan Yesus ternyata mulai memasuki kepada jalan penderitaan ini. Ditogu-togu tu paruhuman ido mabain marhusor lasni rohana nasida nak kaning, olop-olop nasida nak kaning, gabe sada burak, gabe sada kemarahan, ungut-ungut, kekecewaan. Dan sanggup benasida, dan bersedia benasida laho manghiuton Yesus. Alanido di hamuna amanami inanami. Ya memang molo nang borhat sian keinginan ni rohat tasadiri dohita untuk mengikut Tuhan Yesus, kita nggak akan pernah mampulah setia. Nang tarbahek kita. Ala memang anggorohata keinginata kan begitu seringnya itu berbanding terbalik. Dohotna sinakapan nih debata songon halak jauh dinakaning. Anggo nasida kan pikiran nasida hanya sebatas kami lepas yang penjajahan, kami mau menjadi bangsa yang mandiri. HP debata punya rencana yang lebih dari itu. Anggo sakap nih debata roi bana tu Portibio di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nalau paluahon sadok Portibiodo bukan hanya sekedar ruang lingkup halak Yahudi. Naneng malua sian gonggoman nih Bang Sorob. Ale paluahon Portibion sian gonggoman nih dosa. Paluahon ikot-ikot nih dosa. Asal sudah kana porsea mendapat keselamatan jauh lebih tinggi, jauh lebih luas. Sian kerinduan hati nih jolma yang hanya menginginkan sebuah kebebasan, kelepasan hari ini. Nadi Portibion. Lanido diamuna amanami inanami, hati-hati untuk mengikut dia. Mari sotung gabeta pangasahon pikirata holan sakap tasabing mangihuton di bana, kita akan kecewa. Alanido mulo sodong gu panadaw natakas di Tuhan Yesus Kristus. Songon si palua di bagasan nguluna, disido kan najujut kita kecewa, disido kan najujut kita berbalik siana tahap porsiai, karena begitu banyak orang mau mengikut hanya untuk sebatas pangidon ni rohana di Portibion. Hurok masuk si hol rohana ikut tarpasu-pasu yang nguluna, disi banyak kagabion nih, disi banyak kamorau nih, disi manyan dot akalan na asingi songona pinarsita nih kita halak batak godangan. Nah kalau si holni rohata mengikut Tuhan Yesus hanya sebatas itu saja, HP dang dapoti kan di sido kita jujut kecewa. Ayo songonot do HP namar Tuhanon ya ada pindah burju martangiang suarong songonot do tos perngulun ni bagi binereng dongan yan sohya pola ringgas merminggu sonang gunguluna HP iba ina maringgas ni ba merminggu apalai na pinangido tu Tuhan los so dilian HP nyan siadui nanggorope tu merminggu tu gereja sohya
Sikok babinere nguluna, arang tikos berarti. Kita mulai kecewa karena kita membatasi berkat-berkatnya. Haluaon nai, holan sebatas na pinangidoni rohata di Portibion. Kita minta kesembuhan, tidak salah sih. Bui, udah pangidot tahamuraon hagabion hasangapun nakaning marsai tita pangidot tamanyan hamalungon, boleh. Tapi hati-hati. Unak kolan sebatas hamalungon ni parsahitoni. Nama baik kita makaporsiai ibana. Mangihut to ni bana. Ay moloholan sebatas ni pangidon ni rohatai. Di olo ibana, di lian ibana, di pasaut ibana. Holan dapo tikina dang dialusi tangiyang. Holan dapo tikina dang lomo ni rohatai nasaut. Dang napinangidon ni rohatai nasaut. Di situ kita akan berbalik. Kita kecewa, kita menyesal dengan maaf, mertua maburjua pola salilengon. Kita kemudian mencari jalan, meninggalkan dia. Akan adiba, gudang gona pola sampai ditinggal kon haporsion na amang inang, holan alani kekecewaan. Mengikut Kristus tidak mendapatkan seperti yang dia inginkan. Solat nai amang ina dang salah hita marpangiduan bisa boleh jala ikon marpangidua dua kana porsea ay anakon na dohita di luas dohita meminta apa saja di bagasan guarnai alay taingot ngoluta songon akka ya anakon ni debata tidak hanya sebatas di pemenuhan ni akan nariko di ngoluta na di pardagingonon na di Portibion. Aleluya nih. Tuhan itu menyediakan jauh lebih besar dari apa yang kita minta. Debata manakapi haluaon lobisian haluaon na pinangidotai, maluasian parsahiton, maluasian hapogoson, maluasian penindasan, maluasian akar ragam ni persoalan-persoalan ngolu ni Portibion. Lebih dari itu Tuhan sudah sediakan. Haluaon nama notong jala ido amang inang sasitonga yang jauh-jauh lebih berharga ala idang parsatokinan itu manotong. Coba kita bayangkan yang terpenting terperlu dalam hidup kita yang abadi kebahagiaan itu diberikan kepada kita. Nang peso tapangido parjolo. Ale boa sama ikon say jut tita gabe marungutungut. Jut tita gabe sape naing madele. Jut tita gabe sape tata rohata. Mangihuto ni bana. Holan alani na pinangido ni rohatai dang dialusi. Songon namasa di ngolu ni aka halak Yahudi. Nagabe berubah olop-olop na hosian na gabe parsilakon karena mereka memang belum mengerti dang ditada isi dosa sitonga Yesus Kristus nani olop-olop ni nasidai dia muna manami inanami turpuk na hujahan akan diturpuk jami tatai manasian pesalmen 110 walu nakaning ima sada ede ya panidangion ni bangso Israel panidangion na pabuahon mauliate ni rohana sida na matsebalga dinamarningot na sida naong dipalua debata nasida, opung nasida, najolo, siat tano misir, sian parhatubanan, jala ditugu-tugu, diramoti, debata, bangsoi, opung nasidai najolo, 40 tahun lelenga, di parhorsihan, jala boy nasida masuk tu tano Kanaan, di palua nasida sian godang akamu susah sitonga na niadopan na sida di pardalanan ni jala dung sahat petutano Kanaan ni
Moloboy na sida eksis gak bisa ada bangso. Hola nalani asini rohani de batado. Pangurupion na. Ido nagabe dasor ni olop-olop ni bangsoi. Mangedehon ahana na dihatidakon na sida di bidu 110 waluon. Dihamuna amanami inanami. Nang songoni manyan nang dasor ni ulop-ulop ta di minggu palmarumon mangolopon Yesus Kristus nagabe raja. Mari seperti parpesal menakin diingot do sude aka keajaiban sude aka pabahenan ni debata naung sahat di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi. Pola dido ibana nakani madok moliate au tuho. Ala naung dia lusiho ahu jala menjadi hatuaku. Secara pribadi parpesalmen madok makilalahon. Hatuau nang pinasaha ni debata di nguluna. Laos odo nang olop-olop ni bangsoi amang inang. Makilalahon hatuau nang pinasaha ni debata tungolu na sida naung pinapatar ni debata mula sian opung na sida na jolo itu menjadi dasar olop-olop na sida. Alani mari amang inang riko dote untuk terus kembali mengingat sejarah. Manang na sejarah ni opung tai, manang na sejarah ni kehidupan secara pribadi untuk terus mengingat betapa Tuhan itu luar biasa baik sekali loh. Mulai hati mata waktu debata, ayang goso sahat berita nauli, tubang sobatak na jolo, nang bui rahita merpungu songonon amang inang. Mungkin kita orang Batak juga tidak akan belum mengalami hamajuon songona tadai di partikian nuai. Moloboi hita bangsot taon gabi halak hita halak Batak ni kumajo ala tu ropa de hita halak Batak noang namar minggon. Kalau kita bisa menjadi sebuah bangsa yang maju sampai hari ini jala gudang setonga-tongani halak Batak na betul-betul bisa menjadi orang-orang yang diandalkan. Oh jangan pikir itu terjadi begitu saja. Ima pardueni barita nauli haluau nang saha tutano Batak. Moloboy hita amang inang merasakan kehidupan sampai hari ini. Mari teruslah mengingat bahwa itu semua karena kebaikan Tuhan. Asini rohani debata doi. Itu bana dengan situ tuh date untuk songon hatani ede kidung jemaat yang mengingatkan kita untuk terus menghitung berkat-berkat. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kita diajak untuk lebih banyak mangetong, marningot. Aka pasu-pasu ni debata, naung tajalo. Nang petutu, godang gua ka parsorion. Ale sotong ubalga parsorion ni toru sairi tarimang-rimangi. Sampai lupa hita mado mau lihat itu debata. Mari kita belajar. Songon parpasalmen menghitung berkat-berkat Tuhan. Marningot sudia kapabayanan ni debata. Nang pamalupok kita marsahit di kinasalpu. Nang baluaho kita sian aka COVID na jorbut di 2 tahun nasalpuon. Nang paheheho kita sian masa-masa tersulit kita yang membuat kita sekarang sanggup untuk bisa datang ke gereja ini. Mari amang inang. Itu yang harus kita ingat supaya kita selalu punya hati yang marolopolop. Ai molo parsorio taido terus diingat-ingat parsorion, sudah aka persoalan, sudah aka duka cita, sudah aka hamaolon. Laos ina mah kita nggak akan pernah sanggup marolopolop. Kita akan kecewa. Songon kahalak Yahudi nakaning, gabi mungutungut mahita, gabe Allah malas madele hita dan kita tidak punya gairah untuk bersuka cita, untuk madok debata itu luar biasa hatuauku. Mari amang inang disungguli jami tadi bagasan minggu sadarion nang petutu nalam cumonok nama tu si taononi
kita diajak untuk bisa melihat si taononi gabe sesuatu yang membuat kita marulup-ulup. Hari Jumat saat nama kita tuh hama mata ini Tuhan Yesus. Hari Senin, Selasa, Rabu nakani songona di tik-tikoni marpungu hita di gerejaon patu papartangyangan pasion. Partangyangan pasion na manugiho kita amang inang untuk merenung di si taonon. Di si taonon ni Kristus. Di sude aka penderitaan. Tetapi kita justru diajak sekarang marolop-olop memasuki itu. Memasuki penderitaan ni Kristusi, memasuki si taonon ni Kristusi. Sonari hita marolop-olop. Buasa marolop-olop. Ala takas do dihita hama mata ini Kristus, penderitaan Kristus itu adalah sebuah kemenangan untuk kita, bukan kekalahan. Au surah hataluon nai berhua marulup-ulup pita maila marhita dah. Tetapi penderitaan si taono ni Kristus silang nani tuhu nai pastap nasahat tu ibanai. Rehe-rehe nasahat tu ibanai na tartulang ibana na ipersilakon ibana na matay ibana, itu sebuah kemenangan, itu sebuah kesembuhan. Oleh bilur-bilurnya kita disembuhkan. Bugang nai bukan sesuatu yang menjadi mempermalukan. Alelosido hamalumon amang inang mudarna na durusi ido mual na boy mangaliok kita hamalumon, menyembuhkan dahaga kita, itu yang memenangkan kita. Alani mari kita diajak untuk menyambut kemenangan itu nangpe marsitaunon Yesus, karena itu kemenangan untuk kita. Marolop-olop kita, marolop-olop ala holong ni rohana na balgay, marolop-olop kita ala haluan nang pinaradine di kita. Lanido amang inang nang petutu di nama mulus ragam ni akasi tahunan termasuk penderitaan pribadi nih ya. Kita selalu punya alasan untuk bersuka cita. Nang petutu ganup dohitan waing di bagasan parukilon persoalan parsorion secara pribadi. Nah menurut hita ay waduh benok kumarulopolop nasohamu do manonon. Mungkin kita berbisik seperti itu di dalam hati. Aleta ingot maamang inang. Kristus sudah memberi kemenangan untuk kita di sitaonotai. Nunga dileot di hita haluan di sude akapar soryotai. Ido na ikon atusata di sitaono ni Kristus. Di bagasan tikion mari kita sambut. Dan mari kita juga sekaligus mempersiapkan diri untuk merenung di pakokoponna, di sitaononna tuhita. Halani itargahom ma kamang inang hari Senin, Selasa, Rabu molo di jauh hita ro marpungu tu minggu pasion naneng manugi hok kita do. Mari kita bersama-sama merenung patuduhon moleate ni rohata amang inang. Gari ibana nunga patuduhon holong na nama cebalga. Kita hanya diminta merespon itu dengan hati yang bersyukur. Ido na pinangidon de bata. Tapatuduhon molate ni rohata. Tapatuduhon hauduhota. Magbege jauh-jauh na. Mari kita tunjukkan kerendahan hati kita untuk mau mengikut dia dengan setia. Jangan jadikan alasan si taonotai, penderitaattai, parukilotai, gabe mengabati hita untuk tidak datang kepada dia. Percaya kemenangan sudah dijamin. Percaya haluan sungai di pasahat tu hita. Nang petutu sonari gudak kita natangis alani aka parukilo tabe. Pos rohata amang inang lobi sian natahirimi. Tuhan sediakan. Tuhan berikan. Alani mari kita memandang sude akapar soryotai itu tidak seberapa mertibakon hamonangan haluaon
hasangapon, hamuliaon na pinaradi ni debata di hita. Hal ini atik petung di bagasan akaparukilon hita na pungon nuai mari kita tetap di bagasan rohana marulu polop semangat untuk terus memuji ibana, untuk terus menjadikan Yesus sebagai batu parsuhi, ujahan ningoluta, songonani dok nanakani di bagasan turpukon, batu na pinalokon ni akapade, ido gabe batu parsuhi. Buat orang lain mungkin bercerita tentang kemenangan Kristus itu tidak ada arti apa-apa. Mungkin si cakan naoto doha kahalak Kristenson, Tuhan na dipersilakon, Tuhan na mangae, Tuhannya lemah nina. Ale mari justru kita mau berdiri di atas batu parsuhi na dihina, diejek, dibuang, ditolak oleh orang-orang. Karena di atas batu parsuhi ima naing mangulu hita amang inang ima Yesus Kristus. Naung masumeahon dirina, naung mangalehon dirina, mamulus hamateani. Itu menjadi dasar hidup kita untuk mendapatkan kehidupan kekal, untuk mendapatkan keselamatan kekal, untuk mendapatkan kebahagiaan kekal. Alani mari terus hidup di dalam sukacita, di dalam pengharapan tu Yesus Kristus nong makokop hita di si tahun nonai kita terus hidup setia. Amin. Martangyak kita. Tuhan mau lihat tema di hatam naung menungguli rohanami di bagasan tikion. Asa totong satia hami Tuhan. Laho macakoko di bagasan ngolu nami. Satia hami Tuhan. Totong mamuji pasanga pokok di ngolu namion. Nang petutu Tuhan. Sipata maoldo hula hok kami i. Alabor hat hami sian pikiran nami. Sian pangatusyon nami di hajol maon namion. Lau mangyutoko. Halaya Tuhan, nunga disungguli hatam kami, asa unang pikiran nami sadiri, hupang asahok kami, alay asa huatusi kami, hodo tutu si palua kami Tuhan, hodo tutu Tuhan, natuk mangalehon, lobi siyan na hinirim ni rohanami, lobi siyan na sinakapan ni rohanami Tuhan, di sihol ni rohanami, di pasu-pasu na niigil ni rohanami, di pasahat todo lobi siya nakana hinirim no rohanami. Molate matutu Tuhan nami. Say urupi hami Tuhan. Mga tusi sa luhut aka dalanmu. Di pardalanan ni ngolo namion. Pasu-pasu hami sa luhut aka ruas ni huriam. Naong ro bongot tu bagas corong. Di bagasan tikyon. Asa toto kami Tuhan marlas ni roha. Mulak manadikon bagas coromon. Manguduti ngolu nami, siulon nami, marolo pulop todi nami Tuhan. Ala naong dihaholongi ho kami, naong ditubus ho ngolu nami Tuhan. Ali Tuhan nami pasu-pasu manang huriamon, pasu-pasu saluhut aka titing ni huriam nok kubiki hami nakaning di cahahon. Sude aka ulaon si patupaon ni huriam di bagasan sa minggu 7 o Tuhan. Ima dinanaing patupahon pertanyaan pasyon, dinaing patupahon hami Tuhan di parningotan ari hamamatem. Jala di hari minggu Tuhan naneng marpesta hami marningot di ari haheheomu. Doho ragam aka kegiatan na marpardomuan tu perayaan Paskaon. Hupa saat hami matu bagasan tanganmu. Loas masaluhut mardalan di bagasan las ni roha olop-olop ale Tuhan nami. Huwa kami matuarupanmu nang saluhut akar ruas ni huriam. Say das-dasi rohani suri akar ruas ni huriam. Asa totong masihol malungun Tuhan. Laho mamongoti bagas coromon. Say pargogoy nang akan aposom. Mangulahon suri akapakubasyon di tonga-tonga ni huriamon. Todim tod di parbadia matutu Tuhan. Namanggohi roha doho pikiran ni saluhut akar ruas ni huriam. Huwa kami matu arupanmu ale Tuhan nami. Nang saluhut akar ruas ni huriam na hubege hami nakaning di cahahon guwarna di bagasan parsahiton Tuhan pasu-pasuma na sida saluhut na akan apeak
di podomana di tongani bagasna manang di rumah sakit di bagasan tikion dulu mana sida lehon manang hamalumo di nasida nang dia karuas ni huriape tutu Tuhan na madohoti par mingguanon secara live streaming sian bagas nasida be manang di dia pe nasida maringanan sai homa na mamasu-masu nasida saluhuna hubua kami matuarupan munang saluhut akar ruas ni huriam naung mangalehon mau liate ni rohana pelean na di bagasan nasa mingguon asima roham pasu saluhu na Tuhan sai homa na mangukap roha nalam rade mamelehon dirina ngoluna tuarupanmu di tonga-tonga ni ngolu ni sidoi aka ruas ni huriamon atong sahat tu tanganmu masadok ngolu nami ngolu ni bangso nami petotong do buanomu buanon nami tuarupanmu pasu Tuhan bangso nami on asaboi kami mangolu di bagasan hasonangan songoni manang huriam di sadok portibion manang na di dia pe di bagasan tikion na patu papar pungon mamuji pasangap guarmu pasu saluhuna ale Tuhan nami atong sahat tu tanganmu sadok ngulu nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami amin marede mahita huhut mata pasahat peliata napa duahon.
tapasahat mapiliata todo pandi debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kicang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na moliutus. Hupa saat hami masian nani lehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo megabe uap na hucus di culum. Pasu-pasu me jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di huriam doko di portibion. Puhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Kicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Kicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala dipasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita salutna.